Шкул вӗренсе пӗтерекенсем умӗнче пысӑк ыйту, хӑйсен пулас профессине суйламалла вӗсен. Шупашкарти 40-мӗш шкулти кадетсем Сызраньти вертолет училищин вӗрентекенӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Унта вӗренме каймалли майсене ыйтса пӗлчӗҫ. Сызрань Раҫҫейри вертолетчиксен тӗп хули шутланать. Кунта 1940-мӗш ҫултанпа ҫар училищи ӗҫлет. Кун хыҫҫӑн вертолет шкулне йӗркеленӗ. Паянхи кунпа килӗшсе тӑракан техника туяннӑ, пысӑк квалификациллӗ преподавательсен йышне пуҫтарнӑ. 20 пин ытла ҫар ҫыннине вӗрентсе кӑларнӑ. Утмӑлӑшӗ Совет Союзӗн тата Раҫҫей Геройӗн ятне тивӗҫнӗ. Вертолет училищине вунулттӑран пуҫласа 24 ҫулсенчи яшсене вӗренме илеҫҫӗ. Салтака кайма ӗлкӗрейменнисем те хӗсмет хыҫҫӑн е контрактпа службӑра тӑракансем те килме пултараҫҫӗ. Ытти ҫар шкулӗнчи пекех экзаменсемсӗр пуҫне сывлӑха, психикӑна, спорт аталанӑвне тӗрӗслеҫҫӗ. Математика, физика, вырӑс чӗлхи предмечӗсемпе пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытмалла. Ҫар ҫыннисен ачисене, тӑлӑхсене, хӗсметре хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ салтаксене конкурссӑрах вӗренме илеҫҫӗ. Шупашкарта ҫитӗннӗ Алексей Васильев шкул хыҫҫӑн Сызраньти ҫар училищине кайнӑ. Пӗрремӗш хут вертолетпа вӗҫнине, парашютпа сикнине уйрӑмах хӑпартланса каласа пачӗ вӑл. Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш шкулти кадет класӗнче ӑс пухакан Алексей Кузьмин Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлени пысӑк чыс тесе шутлать. Ҫавӑнпа хӑй пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн та вӑл. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.